Nagin manilampuson an gindumara nga food redemption activity han Walang Gutom Program yana nga adlaw, Enero 30, 2026, ha Barangay Libas, San Julian, Eastern Samar. Gintikangan ini pinaagi hin halipot nga orientation, kun diin iginlaygay han Community Engagement Coordinator Innovations Food Stamp nga hi Joyce Angie Patrimonio an pinaka-receipt han mga benepisyaryo para masiguro nga patas an distribusyon. Para masiring nga fair, each beneficiary, an ira mga goods nga nakukuha is ginche-check namon kung kompleto talaga. That's why, kanina during an akon orientation, igin-discuss ko ha ira an pinaka-receipt kun asya ba talaga nako-collect. For example, an ira apple, tulo ka bug-os. Dapat didto han receipt, tutulo gihapon. So, ito, each beneficiary, an ira mga goods nga makukuha, dapat nakikita nira kung pira ka bug-os an ira nakukuha. Bulig han nasabi nga aktibidad an 137 nga mga bag-o la nga benepisyaryo hini nga programa, kun diin nakakarawat hira hin dirudilain nga mga goods o mga pagkaon sugad han bugas, bunay, karne, prutas ngan utanon. Usa hi Lilia Abella Nicart ha mga benepisyaryo nga nakakarawat han nasabi nga mga pagkaon, kun diin sobra an iya pasasalamat ha DSWD ha pagpapatuman hini nga programa. Dako gid ak hin pasalamat ha DSWD nga dako it ira na, damo it ira nabubuligan nga mga tawo, nga mga sugad ha ak nga pobre, nga wara, bisan may-ada, nabubuligan nira. Ginsisiguro ni Miss Patrimonio nga magpapadayon an serbisyo han ahensya, labi na ha panahon yana nga damo gud iton nanginginahanglan. We all know naman, hano, nga dako talaga it bulig or damo talaga it nanginginahanglan hit kuan, bulig hit gobyerno, especially ini hiya kasi, it iya kasi ginfo-focusan is pag-abot ha malnutrition. So, an amon pa kasi focus dinhi is pagkaon, diri cash. Di ba? Kasi pag-abot kasi ha cash, may dadamo it mga issues. Pero ini kasi, stock la hiya dinhi hit kanan pagkaon. That's why gusto talaga namon ma-expand pa it amon kuan, program. Tikang ha syudad hit Borongan, Aubrey Caraga, Eastern Samar News Service.